check it out, girl. Dice. No debo dar ni un instante a la vida misma. Si es que esto no va por carisma, vos terminás bajo tierra, yo brindando en la isla. Es la diferencia, loco. Sí, esta trompe, yo la exploto. Yo soy un devoto. Le gano caminando a tu supermoto. No estoy en Australia, no estoy en Ushuaia, pero en caramba, no quiero alabanzas. Sentirme rey en Buenos Aires me alcanza. Este es mi templo, rompo tu cuerpo en mi momento. Si me concentro, respeto el templo. ¿Ven lo que pasa cuando yo me concentro? Es diferente, mi hermano. Sí, soy el loco. No soy arcano, pero vos hoy vas a avisar. No seas topa. Aprendo con el tiempo, ya no insulto. Sí, soy coherente. Elevo el poder de mi mente. ¿Cuánto querés que acelere? ¿Es suficiente? Ok, Ey, empieza el falso. Yo nunca en mi vida voy a ser falso. Yo sé que vos no lo sos. Canso y con esos topos de mierda ni siquiera me esperanzo. Los distingo desde lejos, nega. Me siento como a capela, represento en Venezuela. Igualmente yo te corto el cuello. Venezuela, mi mayor pésame para ellos. Todo lo que están viviendo, homie. Te arrastro hasta otra tierra, vengo con el ovni. Tómate una bondi, puris bondi, compi. Me siento Notorious Big, oh shit. Ellos me ponen vete a la mierda con el ritmo que ya viene con etcétera. Yo hermano, yo distingo, yo no prescindo de quinto, pero pinto, ya te pinto con mis témperas. Yo así entro, yo no soy lento, soy rápido, Hamilton, entro. La diferencia de habilidad, vos sos lento y yo rápido, mentalidad, versatilidad verbal que saco. Ponen Atlas, porque el mundo a sus hombros sí lo aguanta. Igualmente te decapito, vos sos como Atlas, un equipo chico. En 3, 2, 1. Yo sería el delantero, la clavo al ángulo, hermano, a mí decime del Piero. Una rubia, dale que tomemos, después vamos a un bar, dale celebremos, que estamos todos juntos en la tierra, no hay ego. Entre nosotros lo único que no hay es miedo. Yo no soy una cobra, pero sí tengo el veneno. Y el rap mi honra, es mi suero, lo que me cura. Yo sigo en la rampa, con estructuras en el norte, representa la cultura. Yo cagón rimo, cuando yo empiezo a rapear se acaban tus latidos. Yo lato como un corazón, te mato, está cerrado. Tengo el olfato cada vez que lo clavo. Me dicen cerveza, lo repito, la tomamos. Antes era palabra y vos un gato encerrado. Te voy a bajar del escenario, en cambio yo me subo y hago los honorarios. Porque vos sos un cagón, no hay control remoto, pero de la situación perdés el control. En palabras de azúcares, vos un idiota como el prota de Zoolander. Yo, en todos los lugares, de acá hasta Budapest. Tiempo. En 3, 2, 1. Sí, yo vengo ligero en modo rapero. Yo lo traigo extremo, el sur represento. Entonces representemos, ponele huevo. No me hables como un emo. ¿Esto es el invierno, amigo? No, en realidad comienza el partido, pero pareciera que este tiene frío. Estoy bendecido, vos vendido. Se conecta con Constanza. No vengo en un carro, vengo caminando tranca. Represento a la celeste y blanca. Te falta pimienta, eso sí te falta. A mí me sobra, ya te hice puré. La milanesa a mi germu hoy le invité. Hey, mujer, mi amor, vos comiste bien. Quédate tranquila, que este también. Oye, es mi compañía, rima mía. Estoy cebado, estoy en arruga. Esta es mi vida, a la gilada ni cabida. La evolución llega y el billete para la fría. ¡Oh, yeah! En 3, 2, 1. Yo no conocí en este movimiento por internet, pero la primera vez que escuché un beatbox en serio en la Plaza Center, ahí mi internet. No he salido
contenido más, no hagas el intento. Estoy orgulloso de lo que represento. Ey, ¿qué onda, chacal? Deja de mirar los comentarios de YouTube, la vida real. Tiene más para enseñarte, está todo legal. Estoy muy contento, no hace falta ni mirar. Orgulloso de que yo te pueda enfrentar. Porque si no es por una copia, vos no me vas a hablar. ¡Ay! ¡Ja! Suena fatal, son cosas que a veces debemos de comentar. ¡Hey, manego! Después te mando un mensaje y te aviso cuando llego. ¡Cambio! Buah, ellos yo te jodo. Ellos quiero que interpretes el efecto sonoro. Por internet nos hicimos conocidos todos, pero igual nos cagamos en eso, así de reales somos. Nos cagamos en el internet, no los importa. Yo me interné en la calle corta. ¿Te aporta? Yo mi bomba. Ellos vos sos soluciones. Google Chrome contra Internet Explorer. Dale flores, cuando da tu actitud te apago el CPU. CPU in the hood. You know how we do. Represento a mi crew, llego a la completitud. Rapeo en la juventud. Yo me siento tan Cruz o me siento como un Baby Ruth. Yo soy Sisu, vos solo Shiru. La diferencia de los franceses, hago que te pese y que el internet mejor que no interese. 10, en 3. Guau, temática es animales. Y acá estamos encerrados en los corrales. La diferencia entre los caimanes y los que se comen, estos son faisanes. Yo sería como cormoranes o como alacranes. Te metiste en la selva de los jaguares. Y eso pocos lo saben. Ustedes solo son comida en los restaurantes. Nosotros nos movemos por comunidades. Nos alimentamos juntos, mantenemos lealtades. Ey, yo, tío, yo soy más chico, pero acá vos sos mi crío. Así me limo y sigo vivo. Y crío mi nido, y de ahí amplío mi familiaridad y sigo vivo a pesar de todo. Un toro, un lobo contra un loro, te jodo. En 3, 2, 1, tiempo. Te voy a explicar cómo es la secuencia, nene. Yo tengo las cosas que los perros tienen. Yo me quedo con quienes me quieren. Él es como los gatos, se queda con quienes le conviene. Eso es algo raro. Yo siempre con los perros en la esquina paro. ¡Au! A ver si capta. Este elefante de verdad nos asusta de ver una rata. Seguir la temática. ¡Au! Que mi rima es insana. La concha de tu hermana. Monito tití, te colgaste de la liana. Me cago de risa, así mi mente se libera y mi flow aterriza. ¡Wow! Colega, el internet, rata, es tu ratonera. En 3, 2, 1, tiempo. Sí, son 3 segundos. En esto no me confundo. ¿Yo quién soy, el papá Segundo o el papá Francisco? Soy el papa de todo el mundo. Yo podría ser el Papa Francisco, pero estoy más alto, yo soy Jesucristo. Y acá te voy a hacer el bautismo, para que lo entiendas en tu catecismo. No, eso a mí no me interesa. Tengo que decir algo con delicadeza. Eva Perón era alguien que usaba a la gente como el Papa Francisco tocaba a las princesas. ¡Ay! Pero callate, Rati, seguro que antes que a Perón prefiere a Macri. Salí de acá, vos lo querés gratis, faxi. Traje rap shit, pollo teriyaki. No, pibe, estás confundido, amigo. Yo te voy a contar lo que sabemos. No quiero a Papa Francisco, ni a Eva Perón, ni a Macri. Yo prefiero a los raperos. Yo lucho, fluyo, escucho tus murmullos y así yo fluyo, destruyo, te recluyo. Yo no soy el Papá Francisco, hoy soy tu papá Manucho. ¿Qué papá Manucho? Pero parece que tu papá a vos te acompañaba mucho. Ay, estoy contento de lo que digo con orgullo. Eva Perón, tu gobierno lo destruyo. ¿Qué hablas de lógico? Otro papá que quería mucho, otro cura pedófilo. Vos defendes eso y no parece lógico. Que defiendas a eso me parece muy irónico. No, pibe, estás confundido. O quizás confundida o confundida. Yo no quiero ni política ni religión. Por eso es que elegir camino de la rima. ¡Ay! Yo sigo vivo, a diferencia de mi fucking enemigo. No entiendo lo que estás pensando, amigo. Acordate de que Jesucristo era judío. Ajá, ¿es verdad? Si Jesucristo era jodido, o estará jodido poco al judío. No me hables de alguien que no existió. Yo conozco a Jesús, el que me acompañó. Joder puta, Flow, voy a demostrarte tu improvisación. Yo no soy de los que defienden a Perón, porque un presidente bueno en el mundo no existió. 10, en 3, 2, 1, tiempo. Es hora de tranquilizarnos un poco, o si no quedo roto de tanto alboroto.
Vos al lado mío un poroto, cámbienlo por otro. Tiembla el piso, llegan maremotos. Exploto, choco cada vez que yo connoto. Y lo connoto, loco, loco, loco. Y corrompo, tonto, adopto, adapto. En la pista, mi hip hop lo capto. Tonto, combos en freestyle. Soy un alquimista, soy un alquimista. Dame a tu mierda, la convierto en oro hincha. Si reviento en pista, te finca o te funca. Nunca vas a estar a la vista. Mi hip hop te uruca. Puta, esta es mi conducta. Nunca me gana esta prostituta. Me cago en la yuta corrupta y sus multas. No me ceban nada, que no vuelvan nunca. Mis parrafadas se clavan en tu caravana. Abro mi corazón y te hago una visita guiada. Flow con marca registrada, esto así se clava. Una metamorfosis kafkiana. Como Kafka, mi flow te falta. Se nota que a este punto le falta. Soy Zlatan, la clavo en el ángulo y el partido se desempata. ¿Tu mente lo capta? 11, 2, 1, tiempo. Yo no sé querer exactamente que te suelte todo el nivel que no conoce ninguna de tanta gente. Entonces voy a abrir mi corazón. Después no digas que no avise con la razón. Yo tengo el nivel ocultado, esperando liberarse en el momento indicado. Cuando ellos no me caguen en los resultados. Cuando vos tengas el pecho preparado. ¿Será esta la situación? Sí. Me parece que sí, que hoy hay conexión. Sí. Hay chicas ejerciendo prostitución. Hay gente deshonrando mi pasión. Que es improvisar puro. Ando caminando en un mundo nulo. Te va a hacer mal estar ahí adentro con humo. Te va a hacer mal en esto vender el culo. Así que no te equivoques. No estoy tirando punchlines como hago muy menudamente. Porque si no dice que soy diferente. Que me equivoquen, que lo intente. Ando de gira, rapeando, improvisando, dejando la vida. Cuando te defendí era genial. Ahora que lo ataco, este me mira. 3, 2, 1, tiempo. ¿Qué carajo vas a pensar? ¿Con qué me vas a atacar? Si en esto se trata de dejar las cosas que son más puras. Yo compitiendo contra vos, decime si hay posibilidad nula. ¿Cómo ha pasado? ¿En qué momento dejaron de respetar el remado del pasado? Cuando rap era un legado. Cuando no tenías un trueno recargado. Cuando nadie conocía lo que el MC de otra ciudad a vos te diría. Ahora ya todos saben qué estás pensando cuando te miran. Eso no me motiva. Dame adrenalina, la mano para arriba. Danos un motivo para dejarlo ya en la lona y yo sobre la lima. Eso me emociona. A vos como te miran los contrincantes, qué impresionantes. El espíritu chico y yo tan gigante, a punto de explotarte. No es por la fama, es por el arte. No es por dinero, soy tan rapero. Dejo mi vida y me desespero. La puta madre, antes de que nazcas voy a enseñarte. 3, 2, 1, tiempo. Habla de trueno o estoy confundido. Que hablé de eso me parece un atrevido. Habla de eso, amigo, sabiendo que sin mí juntos eso no hubiésemos hecho lo que hemos sido. O no, amigo, así rimo con el flow fuerte, demostrando que soy un oponente, voy de frente. Él me dice que lo intente, hasta que no lo logre lo voy a hacer para siempre. Que te quede claro en la instrumental, porque lamentablemente se va a aproximar tu final. Debido a que no mostraste habilidad, no tengo el pecho preparado, no estoy preparado para pechear, voy adelante. Lo pienso ganar en el under. A mí también me emociona ver la gente, sabiendo que cuando era un principiante no tenía mente y no era pensante. Y ahora el under que se represente. Ahora estoy parado acá y lo represento. Todo esto agradezco, ese movimiento. Rima para ustedes mi agradecimiento. Si no, no hubiese firmado ningún contrato, ningún evento. Esto es por mí y por ustedes al mismo tiempo. Que te quede claro en el conocimiento, así de alguna forma puedas defender tu pensamiento. Te recomiendo un poco más de fundamento. Replic. 3, 2, 1, tiempo. Ok, muy agradecido de todo lo que está pasando frecuentemente y también feliz de tenerte enfrente. Pero esta paliza que te va a durar para siempre. Voy a hacer que desciendas y así te retiras finalmente. 1. Yo de las batallas me retiré hace demasiado tiempo, demente. Hace mucho no voy a un evento a ganarle o a impresionar a la gente. Ahora no estoy trabajando para ser coherente. Ahora vine a durar para siempre. Entiendo tu mambo. En ese caso, si es rapear lo que estamos haciendo y hablando, yo estoy concordando. Pero no digo que me estoy retirando porque me sigo presentando. ¿Vos te presentaste? No,
Hoy vino tu cuerpo, tu nombre, tu traste. El tipo que yo conocía, ¿dónde lo dejaste? Habrá quedado en el underworld, habrá sido un farsante. Entiendo todo el mambo sobre esta pelea. El tipo que conociste está enfrente y es tu problema que no lo veas. Cambia tu punto de vista en la pelea, porque yo soy como siempre, mi mente nadie la sabotea. Te voy a contar algo interesante. No le vas a decir pelea estas cosas cuando seas grande. Para pelear con la vida que a tu hijo no le falte. Para pelear y que no te arranque los dientes la vida por delante. Igualmente, tonto, voy a demostrarte cada combo. Lo que pasa en la instrumental es que cada día me demuestra una razón más para luchar. A ver, ¿cuál es tu motivo ahora? El mío es que mi hija llora, que mi hijo llora. Mi motivo es llenarle la cantimplora. A partir de ahora, mi hardcore es la droga. Tu hardcore es la droga y el peso, pero te hago una pregunta por todo tu verso. La verdad que vivo al pedo, ni siquiera me esfuerzo, pero te pregunto en qué momento yo te juzgué eso. Yo no dije que vos lo juzgaras. Eso no es motivo para que yo te lo preguntara. No seas cara. La secuencia de nuestro enfrentamiento ya es rara. Pero hay que darle rap lo que le faltaba. Es verdad, soy un pendejo. Y eso lo veo en pensamiento, me sumerjo. En vez de criticarme para cuando sea viejo, en vez de bardearme, amigo, dame consejos. Te voy a dar un consejo. Menos Instagram, menos selfie, menos espejo. Te voy a dar un consejo. Llega a la cima, no la mires de lejos. No concuerdo con tu mente estúpida. Esa mierda me parece impúdica y lo voy a hacer pública. Yo cuando le veo el espejo solo veo un reflejo. Para encontrarme escucho música. ¿Así? Mira qué interesante, MC. Yo cuando me miro al espejo veo un crazy. Lo rompo y me pongo a rapear en modo Kenchi. Rompen del espejo, tonto, porque vos sos un tarado. Que rompas el espejo puede ser de tu agrado, pero lo único para que te va a servir es para que tengas sangre en la mano. Tengo sangre en la mano, pero esta noche no va a ser de hermano, porque esta después lo celebramos. La sangre que tengo la saqué del jurado. La sangre que tenés, puta prostituya, la sangre que tenés en la mano es tuya. Así que vos volvés con tu patrulla para que tu shower frague y yo te destruya. Flower, destruya, patrulla. No dejes que tu cerebro se destruya. Deja que tu espíritu la rima la intuya. Yo ando haciendo grafitis en las patrullas. Que habla de la patrulla, se nota que por ahí está familia tuya. Mis rimas no sé si son muchas, pero yo les agradezco a cada uno que me escucha. ¿Qué te escucha? Me siento Rayo McKean, Kunzao. Soy como un perro saliendo de su cucha. What up? Estoy a punto de soltar el level. Raigo hardcore, lo que te no tiene. Pero nunca se concreta. El perro saliendo de la cucha con la correa puesta. ¿A dónde querés ir? ¿Tenés el bozal? Así que nunca vas a ir al exterior, no cao. Ahí tengo la correa y sí que me molesta. Me aprieta, la estiro, no me suelta. Pero cuando me suelto, mejor escondete. El rap original ha vuelto. Fuerte aplauso, fuerte ese aplauso para los dos.